Лоуген пиерис пьеттих перендолизет карьялан келянда культуран курсат. Нилен яристе и нола карьялан сивисту сеуру да карьялан рахваган лиитто. Лижет до курсос меян тоймиттайал Хулиана Тикказыл. Йока воси карьялан келянда культурин курсейла, тулах эриалан ихмисет карьялан пиирилёйста та Шуомаста, хё опашшутах карьялан кельта, кехитетах кілітайтуа та тутушутах уусих пайкойхи та ихмисих. Виме вуотена курсит олтих Тверин аловехилла, тэлле кертоа курсия пиеттих Лоухен пиирисса Пиаярвен кюлэсса. Виме вуотен ори пакинай, että хё олтах валмеет järjestämään teille, autetaan meidän järjestöä kurssit tielle. Täällä löytyy sen verran vielä karjalaisia ihmisiä, täällä sen verran paissa. Täällä on tämä paikallinen alaosasto Karjalan Rahvahan liiton. Ihan hyvin täällä meillä kaikki järjestö. Карьялан кілента культурин курсієн охілма, яка кірта он рікашта мукава. Сіх кулу опаштумені, кілі оппіта лукімені, маткуштамісет та ірілайсет культурі та бахтумат. Євгеній Каракін, Петроскон ільопістон опаштая, тале кірта олі ensimmäistä кіртуа курсієн опаштаян роліса. Генен техтевена олі опаштуа кілі оппія, ка п'яярвен курсієн п'я темана олі кюлю та кайкімі та сіх ліїттю. Ми кавтема кайкімуста кірялісуутта ван. Vanhua, uuvempua, soittelimme rahvahalla, vanhalla rahvahalla sinne Kalevalan piiriin, jotta saimme tietää, että monet jutut oltiin semmoiset. No ei ole ristiriitaiset rahvas eri kylissä tai eri ajalta muisteta yhtä tai samaa juttua erimoisesti. Kurssien järjestäjät valitaan juuri niitä paikoja, missä karjalan kieli vielä elää, tai missä sua vastautuu paikalliseen kerran tapaisa karjalaksi. Pääjärven koululaiset ei opasteta karjalua, vaan kylänpäiväkoen kasvattaja tai muusikin tuntien opastaja paisa karjalaksi, tai opasteta kieltä lapsilla laulamalla tai leikimällä. Heidän suurimpana tahtona on se, jotta koulussakin ruvettaisiin opastamaan muoman kieltä, jotta heidän ruoto ei olisi turhana. Ensimmäinen kurssien jälkeen, kun me olin kuusamassa, että se oli 3 vuotta takaa, niin me tulin ja sanoin, että Irina, minä yhdessä seuraava kerralla ja Tverihin menimme mukaan. Ja sitä Irina sanoi, että pitää uttua sen ryhmä ja tulemme ruotamaan yhdessä. Kurssien keskipaikalla oli matkustaminen yhteen kaunahimista Karjalan paikassa Paanajärven puistoh. Kurssilaiset matkustettiin Paanajärvi järvellä Mäntykosella. Paanajärvi puiston suurin joki on Oulanka, se virtuu Paanajärvi järven läpi. Ennen Paanajärven järvi kuului Suomalla, tai noin 10 kilometrissä itäpäin Oulankan rannoilla Vartiolammen kylässä elettiin karjalaiset. Nyt näitä kyliä ei ole olemassa. Keskustelut paikallisien kera, tutustumini pohjoisen Karjalan elämäntapoihin, matkustamiset ja uudet tiedot, kaikki tämä kuului Karjalan kielen ja kulttuurin kurssien ohjelmaan. Kurssien päätehtävä paista toinen toisen kerran vain karjalaksi, ja suaha uusia tietoja oli tehty. Ульяна Тикканян, Кирилл Меншиков, Вестит Карьала, Лоухен пииристä.